to just content creator sim ঠিক da borok video khlayo lukuni buskang ro video khlayo lukuni buskang khlayo borok logi tongo video khlayo ro umsuk si borok ni tai kuniya ani motin nohor mangka kuniya borok logi ri tongkha koi tongkha sir nge tabu nung sawo rang pusani hisab riya buma base sana nung sungjak tongkha nei tangi borok le rang riang ba nong no obonota ang amuna he borong no matai sir ti prasani garden rokni busanam khilai keble a kok no bang sakable ge abge amon norong ni family matter amang tai kuno sanani omai fesung omonji sikang no faijak 10 12 bosor sikang no sung khlai faijak bujikada te lukuni biskango kabui phunungnani hai phunungnani ire sire ama chini niti okri sir amo o ebrem muchangya tini norok complain khlai horo norok ya complain no norok no wansugiya prisedi ang sanan musungya ang to sikang simno ang mokol gadaliange ang saire phakya ang saimanu biskango boma hai ingna ingyang joto sai tlang obonota sir ha ang abono sir are thana sang bo susu ko wan chung jaga omo bo film shooting khaima hai tong thok laima hai sible rogino toi le ha rogino toi shooting khlai laima hai ka tong lai blasa tab sungora media kok ti saka hanggang ke sungno saya abo jung sana bo musungya tabu nung je sawo norok kuno rang hisab mai no kun borono rang rajagya bo nukungle borok saklai ro oso rang subaka nukuni borok ni thani mano rang ya pharo ha joto loko ba buibak thangi yasang nai ro bo nukuni borok ni thani ni yasageriyo ngenge nukuni borok no joto kisu handle khlayo norong yo mai ke khlai jaka mai khlaja sir borok mang joto nai tongkha borok baiso mo kuno hisab ji phunugia gata busuk rang tongko busuk bai kha tamamo kuno hisab kre phunugia sir phunugia khai maya darani je khotong je saimaya logyo tongisi norok bom bufang norok se joto handle khlaina ni nango borok tan bagi handle khlai tongwa obonota sir borok to te kaisa ko borok to phai amti hai khaiban to bong to jo dai to thap sajaya hediba sir kanadi borok to ani mote ngaga nijini QR code account no rangya saknani kuno kuskrei haipun borok ya saka amo sanani amani thaniya lukurok jaha to bongo chubaka ko kha lukurok borok no matai bo sanam khila keble borok no matai ti prasani garden rokni bo sanam khila keble a kok no bang sakable ge abge amon norok ni family matter amang tai